Awe prome dia aki na Hulanda, mi tabatin un reunion na Ministerio di Asuntonan di Relacion Exterior, cu mi a bishita hunto cu nos minister plenipotenciario Adi Thijssen y cu señora Joseline Cruz, cu ta directora nobo di Directie Buitenlandse Betrekkingen di Aruba. E reunion tabata un hopi importante, nos a atende cu e tema Venezuela. Paso manera conoci, nos a indica na Venezuela cu nos ta dispuesto pa habri fronteranan entrante e frontera maritimo entrante 1 di mei, si prome cu 31 di maart nos haya documentonan necesario cu Venezuela por cumpli cu e condicionnan. Mi a bisa cu dia 30 di maart, na ultimo ultimo momento, nos a haya e documentonan y awor aki nos ekipo di profesionalnan ta pasando door di nan y mira si tur cos ta den acuerdo cu loke nos a pidi, pa asina nos por habri e frontera cu Venezuela, frontera maritimo cu Venezuela dia 1 di mei. Esey ta un di e temanan cu nos ta trata. Tambe otro desaroyo den nos region, region di Caribe, Latinoamerica, Suramerica, cu Aruba ta hunga un papel hopi importante den e posicion di henter Reino pa loke ta trata relacionnan exterior. Un bon reunion y cu palabracionnan importante pa futuro desaroyo di Aruba. Si nos por logra habri fronteranan cu Venezuela na e forma cu nos tin e pensa, e ta na un forma safe, un forma hopi sigur y nos por logra e ora importa fruta, berdura, comestibles y otro tipo di material di construccion for di Venezuela na un prijs mas abou. Wen trahando cada dia pa e bienestar di Aruba y ohala cu nos por logra esaki pasobra ta baha e ora e gastonan di costo di bida cu nos tin na Aruba. E reunionnan a bay bon y nos ta sigui traha hunto pa soluciona tur e retonan cu bin nos dilanti.